Over there, they're very mature. Over there. Thib 22. Peb tuaj npaj ib qho khoom ua ntees dhau es lam peb me kwv tij lawv tuaj no es muab lawv tsom es muab peb tau saib os. Tsom me me li no los nej thiaj tau pom, pom hais tias kwv tij lawv peb tau qab dog na. Sab hauv no kuj muaj ib qho qab daus nyob rau sab hauv no zoo li ntawm no thiab. Tom twb vam ntawm tsev ho tig zog thiab. Peb thiaj li hais tias yog ntawd kuv cov kwv tij sawv tuaj peb tuaj sib ntsib rau ntawm tub tsav no tsev ib hnub rau hnub no, es peb tuaj sib tham me ntsis qhia rau cov kwv tij, peb tau kev txom nyem li ntawd kom sawv daws ho tuaj txhawb lub dag lub zog pub rau nyab Vam Kawm thiab tub tsav nyab tsav los nyob nyuam qhuav tsev neeg rau ntawm tub tsav no tsev. Es peb tham qhov no tiav ces peb yuav nyob ntawm no ib hmo kom sawv daws ho siv lub caij lub nyoog tuaj thiab cov kwv cov tij los cov neej cov tsav, cov ntxhais cov vauv, cov niam tais yawm txiv, cov vaj cuaj yawm cuav nej sawv daws los, yog tias nej leej twg ho muaj qav muaj num los tsis ua li cas, ho tsis muaj no los ho tuaj nrog peb nyob ib hmo ntawm no tias zov hnub zov hmo txhawb koob txhawb num los txhawb kev zoo siab pub rau tub tsav Sawm thiab nyab nrog rau nyab Vam Kawm lawv tsev neeg txawm muab tub Vam Kawm mus thov coj mus zais tag los kom lawv cov me niam txiv tub sawv daws tsev neeg kom noj qab nyob zoo kom ho kaj lub siab nrog peb sawv daws nyob ua kwv ua tij thiab. Ces thiaj li hu rau tag nrho peb cov kwv tij los cov txheeb cov ze los cov neej cov tsav li sawv daws tuaj peb sib ntsib rau ntawm no. Dhau qhov ntawd lawm los peb kuj npaj tau hais tias tej zaum lub caij uas qhib tub Vam coj los mus ua dab ua qhua rau tom tshawj tod mas yog hnub Friday ces peb yuav npaj tsis tau hais tias peb yuav qhib tom tsev no thiab los tsis qhib, tab sis mas tsaus ntuj lawb tod lawm no ces yog tias ho muaj neeg coob rau ntawd los peb yuav coj sawv daws rov qab los rau ntawm no, es peb los nyob rau ntawm no. Ho yog tias ho tsawg no los tsis ua cas, tab sis hnub Saturday na, hnub Saturday ntawd yog tias peb coj tub Vam Kawm coj mus zais tag lawm no los txawm tom tshawj ntawd ho ua pib thi tiag tag lawm no los peb yuav rov qab los nyob ntawm no, rov qab los sib koom ntawm ib pliag no ces zoo peb los peb rov qab los nyob ntawm tub tsav lawv tsev peb npaj ib pluag ua ke, es sawv daws los ua tsev. Hnub ntawd tseem yog hnub vas xaum xwb, yog hnub vas thiv hnub Monday ntawd tseem holiday thiab ntsia thiab. Yog tias peb cov kwv tij ho tuaj coob los tej hnub hmo ntawd peb tseem zov hmo ib hmo xuas thaib rau ntawm tub tsav sawv tsev no thiab. Qhia rau cov kwv tij sawv daws paub thiab, li ntawd thiaj kom nej sawv daws los ho txhob tso peb pov tseg. Dhau qhov ntawd cov tub cov nyab cov thiab nyab Vam Kawm nrog rau cov me nyuam nrog rau tub tsav thiab nyab tsav nkawd nrog rau nyab nyob tod rau cov kwv nyob nram ub cov niam ntxawm tib si, cov muam nrog ij, cov tsev neeg, peb npaj ib pluas mov rau hnub Saturday thiab yom. Ces thaum 12 moos na ces peb yuav npaj ib pluas rau thaum ntawd, nyob li tias peb tseem ua kev cai qub no ces peb yuav npaj rau yav lig, tab sis mas kev cai tshiab ntawd ces xib hwb ntawd cov lais kas li ntawd no ces tej zaum pluas mov thaum 12 moos hnub vas xaum ntawd ces peb yuav koom nrog tsev neeg thiab peb pluas mov rau tshiab thiab. Txog hnub ntawd ho caw nej sawv daws ho tuaj rau tom tshawj thiab. Yog tus ho tuaj tau tom tsev txias los haj yam zoo peb mam los pem tod los. Ho tus ho tias ho tuaj tsis tau tod no los 12 moos ntawd nej tuaj rau tom xib hwb Nyiaj Vaj lawv lub tshawj tuaj nrog peb noj ib pluas mov ua kev zoo siab txhawb rau tub Vam Kawm thiab los rau nej sawv daws thiab ho tsuas dab tsi. Hais li ntawd nej sawv daws thiab es hais rau peb cov kwv cov tij, cov neej cov tsav sawv daws seem kev seem cai tiag tiag ces hnub no hu nej sawv daws tuaj peb yuav kam nej ib lo kom nej sawv daws ho ua siab loj thiab txhob tso peb pov tseg thiab. Ib caug yuav pe rau nej sawv daws tab sis cov kwv cov tij yog neej yog tsav lawm tsis muaj ib yam dab tsi zoo tshaj qhov hnub no peb tuaj ua ke ntawm no. Kuv txawm tsis muaj ib caug pe rau nej los ib lo lus hais nej sawv daws kom nej sawv daws ho txhob tso pov tseg thiab. Tus ho muaj lub laj lim tswv yim twg ho ua qhov twg zoo los thov kom hnub no peb tuaj nyob ua ke rau ntawm no nej ho nrog peb tawm tswv yim hais tias txawm peb ua li ntawd xwb los qhov yuav zoo peb yuav ua li cas ntxiv thiab qhov twg ho qhaj kwv los yuav vam nej lub dag lub zog lub tswv yim, yuav thov nej ho pab hlub rau nyab Vam Kawm thiab cov me nyuam sawv daws nyob tom qab thiab lawv txom txom nyem ces yuav ho muaj li cas ho pab tau los yuav nqa txiaj nqa yuav ua nej tus kheej ib lo lus ua nej tsaug hnub no, ua nej sawv daws tsaug qhov ntawd los txawm tij sawv daws ho tuaj tsis tau txog, tuaj tsis tau tas los sawv daws yeej tuaj pab tau pom tsis txog muab tso rau hauv cov xov tooj hauv group mas lawv tso tias yuav 22 moos ces 2 moos cas thiab no ces sawv daws ho tuaj kuj tsis paub li cas tab sis yog tias peb ho nyob nyob qhov no ho yog tias txog 2 moos tij ho tuaj coob ntxiv los peb mam tham thiab. Ces hais txog ntawm cov thawj tub ncig hnub no ces peb ua kev cai tshiab xwb ces peb tso plhuav rau xib hwb lawv lawm ces hnub no peb yeej tsis muaj yuav npaj rau ntawd tib si lawm, sawv daws paub mus lawm xwb. Ntawm qhov ntawd lawm los yog tias ib pliag peb ho tham no ho muaj dab tsi los peb ho tham ntxiv, tsis muaj no ces peb tham tiav no no ces peb sawv daws noj ib pluag mov ua ke, noj su ua ke. Hnub no yog hnub peb tuaj sib tham thiab tuaj txhawb dag txhawb zog rau nyab Vam Kawm los thiab nyab lawv tsev neeg kom lawv ho muaj kev kaj siab rau ntawm peb tsev neeg tib si, peb ib tug tsis tso ib tug pov tseg. Nej sawv daws tsaug hnub no peb no thiab tub tsav nkawd ho tshuav dab tsi los nkawd tham ntxiv thiab. Ntawm no ho hlob Txooj los kuv los tub Zam los peb cov kwv tij tuaj coob coob ntawm no sawv daws nej ho muaj dab tsi los nej ho tham thiab, muaj vauv thiab ua tub pov los muaj tub Ntxoov Zeb uas yog tub Vam nkawd tus cuas ntawm no thiab nej muaj dab tsi los nej sawv daws ib leeg tham peb los los peb yeej yog family, peb yeej ib khub xwb ces nej muaj dab tsi los sawv daws ho ib leeg tham peb los. Ua tsaug na.